Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Anu, lemmes, Pak. Ghellâ' è kassa lemmes, mangkèn lemmes polè. Pokok mon la èsebbhut Rasulullah pas lemmes sampèyan. Jhâ' rè'cer, jhâ' kotbel, jhâ' ketbel. Ghenna' pon nèka, Pak. Bu, mon èsebbhut Rasulullah, nèka panjhennengngan wajib menjawab dengan suara yang lantang. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nèka makhluk bânnè makhluk dhân-bâdhân. Panjhennengngan èparabu kanto, salah satunya adalah sebagai wujud cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Pak, Nabi Allah Adam alaihissalam nèka salana sèttong. Adhâ'âr napa, Pak? Buah khaldi. Sè cekka' è rong-ghârungnga pa'-bapa'. Nèka, Bu. Sè thol-bindul nèka, Bu. Nèka khaldi nèka, Bu. Sè cekka' è dhâdhâna bu'-embu'. Èngghi, Pak. Mangkana kan lebur bu'-embu', èngghi. Èngghi, sobung tèpès nga' triplek. Masa lebur. Ghi cekka' è dhâdhâ. Mon cekka' è to'ot kan rèpot jhughân. Mon na'-kana' nyoso bârâmma, nyoso ka to'ot. Nèka alhamdulillah, pon. Lah, nèka, Pak, salana sèttong èpakalowar dâri sowarghâna Allah Subhanahu Ta'ala. Dhân kaulâ atangakèn dâ' ka panjhennengngan, dâ' bu'-embu'. Embiyan salana sanapa? Duwâ'. Bisa mètong embiyan dâ' salana. Pak, sanapa salana embiyan, Bu? Sanapa salana embiyan, Bu? Bânnya', Bib. Ngako. Jujur. Bânnya' enten? Bânnya'. Pon, bânnya', pon. Kaulâ atanya polè, sè nomer tello'. Terro maso'a sowarghâ enten? Ma' nyaman, Pak. Rèpot mon nga' nèka, jhâ' Adam salana sèttong èpakalowar dâri sowarghâ, embiyan bânnya' sala maso'a sowarghâ, bârâmma nèka, Pak? Hokom akal kamma sè bisa narèma nèka? Kan rèpot nèka, Pak. Maka kantos sobung jhâlânna panjhennengngan untuk bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Bârâmma, Bib, carana? Sèttong labâng melalui Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna paghi' ketika sadhâjâ pon bâdâ è alam kobhur, ketika kiamat nèka dâteng, Allah mator, "Wa ilal quburu bu'tsirat." He, kobhurân sadhâjâ bangkit. Ketika bangkit nga' cambâ, sèttong makam yang tak akan pernah bangun dari tidurnya. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, è dâlem hadis qudsi mator bahwa abdi dâlem ta' akan jâgâ ketika kiamat, ketika Jibril memanggil abdi dâlem, "Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, ya Habiballah, wahai kekasih Ghustè Allah." Abdi dâlem ta' akan pernah menyauti panggilan Jibril sampai Jibril rabu dâ' ka Ghustè Allah, "Anta alim wa la yu'allam." Engkau tahu, ta' perlu abdi dâlem aparèng onèng dâ' ka Panjhennengngan, ya Allah. Tapè dhân kaulâ mamanggil asmana kekasih ajunan dengan panggilan Rasulullah, wahai utusan Allah, ya Habiballah, wahai kekasih Allah. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad tidak menyauti panggilanku. Dhâbuna Ghustè Allah Jalla Jalaluh, "Panggil tang kekasih kalabân panggilan sè palèng èkasenneng." Maka spontanitas, Malaikat Jibril memanggil Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dengan panggilan, "Ya Syafi'al Mudznibin, wahai makhluk sè bhâkal mensafaati orang-orang berdosa." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ponapa?" Ghustè Kanjeng Nabi mator, "Aku akan sauti panggilan Jibril dengan panggilan, 'Labbaika, labbaika, labbaika, ya Jibril.' Aku akan penuhi panggilan Jibril." Nèka Nabi dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mon panjhennengngan mangkèn nèka aromasa ingin berterima kasih atas perjuangan dan sepak terjang Nabi è dâlem odi' untuk ommat, angka' sowarana, Pa'. Bu, ngèrèng. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mon panjhennengngan terro onènga, terro taowa, terro ollèya bâuna sowarghâ, angka' sowarana mangkèn. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mon panjhennengngan terro apolonga bân makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, angka' dâri atè palèng dâlem. Shallu 'alan Nabi Muhammad. La, semangat, Pa'. La, mon semangat kan semangat kaulâ nèka. Nah, Pa'. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Nèka panjhennengngan èondhângngaghi kèyaè, èondhângngaghi habib. Untuk napa? Untuk napa, Pa'? untuk aparèng onèng dâ' ka panjhennengngan. Karena sholawat, maulid, kalau tidak dicari tahu tentang siapa yang diperingati, takkan muncul è atè panjhennengngan rasa. Sedangkan panjhennengngan asarakalan, "Ya Nabi, salam alaika," tapè ta' makta dâri atè, pèra' sampè' è lèsan tok, dâ' korang, korang saè. Maka bârâmma ketika menyebut nama Allah dan Rasulullah, panjhennengngan muncul è dâlem atèna karasa cinta, ongghu dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ma' harus cinta, Bib. Nabi Allah Yusuf alaihissalam bisa salamet dâri maksiat ketika dirayu bân rèng binè' Mesir. Raddhin, ma'. Rèng binè' Mesir. Ma' rè padâ biru. Èlongnga landhâng. Mesir. Mon rèng binè' Mesir. Ta' onèng mon rèng binè' kanto. Kaadâ' napa nyorot? Èlong nèka. Bonèka èrayu sakèng raddhinna, tapè tidak terpengaruh dâ' ka Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Aponapa? Karena cinta Yusuf lebih kuat sehingga bisa menyepak maksiat. Nèka. Jadi pentingnya sebuah rasa è dâlem dâdâ. Ma' harus rasa, Bib, karena Allah nèka nyo'on atè panjhennengngan mon palèman pèkkè'. "La yanzurullahu ila ajsamikum." Abdi dâlem ta' melihat jasad kamu, wala ila suwarikum. Ta' lihat pakaian kamu, walakin yanzuru ila qulubikum. Tapi Allah melihat hati. Ma' atè, karena atè sè ngaghungè rasa. "Yauma la yanfa'u malun wala banun." Di hari nanti datangnya di mana anak, embu', pa', harta tak berguna, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali hati yang selamat, hati yang bersih, hati yang menyembah, hati yang rindu dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka atè nèka, Pak, yang harus diperhatikan. Karena Allah memandang hati setiap hamba, maka pafokus panjhennengngan dâ' ka atè panjhennengngan masing-masing. Pak, pentingnya membangun satu rasa nèka bârâmma, Habib? Sampèyan kan makhluk sè èberri' akal bân Ghustè Allah. Kan èngghi? Èngghi, kan bânnè embi', Pak. Èngghi. Loh, ma' nenneng. Sènga' embi' nè. Pak, bânnè embi', kan? Nah, polè sabâgiyân. Dâ' sè laèn apa nè? Pak, bânnè embi', kan? Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, jhâ' yu serius, Pak. Kala' ghâjâ'. Pak, kabbhi nèka, kabbhi nèka, manossa nèka, debu. Calon debu. Awaluhu nutfah, wa akhiruhu jifah. Dâri setetes air mani berakhir dhâddhi saongghuk dhâghing sè bhâkal bucco'. Nèka manossa. Apa moljâna manossa? Mon embi' ta' nèng bâlâi, Pak, juwâl ka pasar. Lo' nèng bâlâi, lo' paju è pasar, belli, Pak. Napa? Paju kabbhi, Pak. Tandu'en paju. Dhâddhi antoka roko' sè aroko' kretek, bisa. Cèthagghâ paju. Èrebbhu' tatangghâ. Dhâddhi ghuli napa? Kolè'en paju, dhâddhi hadrah. Èka, ètebbhu bi' jami'ah. Mon kolè'en embiyan, adâ', can Sanusi Malik. Dhuwâs. Lha nèka, sampè' dâ' kotoran embi' nèka dhâddhi pupuk organik, Pak. Mon èsabâ' dâ' ka cabbhi nèka bisa tombu seggher nga' pol-empolan pas buwâ kan, buwâna cabbhi. Coba dhin embiyan. Ayo, nèka. Dhing-dhing pambanding nèka, coba dhin embiyan. Kala', ta' osa nya'-bânnya'. Orèng sè andi' sapè, sè andi' embi', mersè'è kadhâng ta' notop èlok, Pak. Moghâ nga' ghunong cèlthong nèka. Coba mon cèlthong orèng, coba. Kala', Pak, dhiddhi' bhâi, pas sabâ' è paghâr tatangghâ, kan ngamok tatangghâ. Mon ta' langsung nga' nèka. Sabbhâr, yâ. Nèka embi' nèka. Dâ' mon pas manossa èbâlâi pas lo' poron èjhuwâl kamma. Matèna napana sè paju? Èberri' ghighina ta' kèra endâ' embiyan. Tako'. Lha nèka embi', Pak. Embi' nèka. Olar nèka moghâ nga' kanto paju, Pak, olar nèka. Karna napa? Èsuntik pengeras, èberri' ebbu', adân tapananganga olar nèka. Pas berri' kaca, juwâl 800 ribu. Dhâddhi hiasanna compo'. Mon embiyan coba. Mon pas tadâ' suntik coba. Pengeras, tapananganga berri' satè, yâ, adân, Pak. Pas bâri' kaca juwâl 2 juta, sabâ' è adâ'na bungkona sèra sanèka. Kèra-kèra bâdâ rèng amaèn enten, Pak? Èra sè amaèna, marèngès, Pak. Moghâ enten. Lha nèka apana sè paju? Lha, bisa paju. Karena gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, mon manossa mati meninggalkan nama, baik apa buruk. Fir'aun meninggalkan namanya, Musa meninggalkan namanya, Namrud meninggalkan namanya, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam meninggalkan namanya, baik apa buruk sejarah hidup panjhennengngan. Mon ta' ègandhèng bân kabhâghusân, tidak digandeng dengan ibadah, ya adâ' paju manossa nèka, Pak. Apa sè paju? Sobung. Makana kanto untuk napa? Èpabâdâ acara-acara model enga' kanto sopajâ panjhennengngan mendapatkan ilmu, cahaya di dalam kehidupan yang gelap. Karena napa? Kalau dak dibantu cahaya, Pak, brak-nabrak sampèyan. Ajhâlân. Sè nyolo ghânta' bisa ta' ollè ghânta', Pak. Bisa ollè napa? Ollè olar. Ollè bâlâttang. Karena dak ada senter. Tadâ' cahaya. Bisa-bisa calattong sè tegghu'. Nèka. Tapi napa? Pabâdâ sebuah pengajian, disampaikan ilmu-ilmu Allah, nèka cahaya untuk panjhennengngan, ma'lè panjhennengngan lebih bisa jelas memandang kehidupan, karena èbantu bân cahaya, cahaya kanto yang akan nuntun panjhennengngan, yang bisa memberitahu panjhennengngan bahwa è kanto bâdâ jhurâng, è kanto bâdâ bellèng, è kanto bâdâ duri, aman, salamet, odi' è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Karena panjhennengngan manossa, likulli ummatin ajal. Manossa yang dikasih batas hidup bân Ghustè Allah. Nèka manossa. Nèka bânnya' orèng loppa polana. Èkala' nang-tennang odi' kadhâng. Nèka, loppa. Ah, èpaènga' mangkèn nèka. Ini gunanya bâdâna pangajiân. Malè sajân saè, sajân bhâghus, Pak. Nèka acarana maulid. Nah, Pak, tak kenal maka tak sayang. Sè ghâbây panjhennengngan bisa apolong bân embu' nèka karena punya rasa sayang. Embu' bisa apolong bân lakè, bân bapa' karena andi' rasa sayang, Bu. Bisa ngurusi na'-kana' dâri bâji' sampè' na'-kana' nèka rajâ karena andi' rasa sayang. Ndak pernah mengenal lelah dan capek. Nèka cinta, energi yang bisa membuat segala sesuatu yang berat menjadi ringan. Bu, cinta ka bapa' apa ka ana', Bu? Ten jujur, jujur. Cinta ka bapa' apa ka ana', Bu? Ka ana'. Ta' napa mon ana' èghindhung tatangghâ. Mon bapa'na èghindhung tatangghâ, bârâmma, Bu? Berarti ta' jujur, embu', rèya. Cinta ka ana' apa ka bapa'? Oh, bapa'. Nah, ten, Pak, cinta ka sampèyan, Pak. Nèka, sè penting kan intina cinta nèka. Kaulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan cinta ka embu' apa ka ana'? Mangkana bânnya' na'-kana', Pak. Cè' èghindhung malolo embu' bân malem. Bânnya' ana'na rèng kanto berarti. Dâ' nèka, Pak. Mon panjhennengngan bisa menganggap dari perjuangan ibu sè ngurusi na'-kana', ketika ghi' lagghu harus bangun, aghindhung ana', ana' tombu ghighi maranga' sampè' dâ' ka malem ana' asarèn empa' pètè ghindhung. Berrâ', Bu, Pak, lakona embu' nèka. Makana embu' nèka èkoca' al-um, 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 taghâr tello kalè. Buru al-ab, abah di budi. Tapè padâ, manabi embu' menganggap perjuanganna bapa' nyarè nafkah untuk kehidupan rumah tanggana, itu pun dianggap pellonna cellengnga sè ngarè', la akan muncul è dâlem atè nèka rasa dan cinta. Masalana hamba Allah nèka mangkèn nèka tidak pernah mau menganggap setiap nikmat sè rabu dâri Ghustè Allah. Maka ta' akan pernah muncul è atè panjhennengngan rasa kalabân cinta. Ketika panjhennengngan harus ngadhep, ketika Allah, ketika èpanggil è masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nèka pon jelas panggilan Allah. Ghi' bânnya' rèng Bhângkalan rèpot, sibuk bân dâ' kalakowanna. Padahal Allah mator pon jelas, "La ta'buduna illallah." Jhâ' nyembhâ dâ' ka salaèn Allah. "Ad-dunya mata'un qalil." Bahwa dunia dengan segala nikmat isinya kecil. Sè rajâ nèka sèra? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sè rajâ nèka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Panjhennengngan rembi' pertama sè ètanem, Allahu Akbar. Sènga', Cong, ad-dunya mata'un qalil. Bahwa dunia adalah kecil. Sè rajâ, Cong, Allahu Akbar. Maka tinggalkan setiap aktivitas, menghadaplah kepada Allah. Bâdâ kadhâng atè nèka ketika adzan dikumandangkan dari hamba Allah yang soleh. Alhamdulillah, sudah ada panggilan, dan ini hari dan detik pertemuan abdhi dhâlem bân Sang Khalik dan Pencipta. Merasa bhunga. Tapè bâdâ sè dâteng adzan. Dâh, adzan polè. Carana ghi' buru la dhuhur asar polè. Bâdâ sè nga' nèka. Bânnya' enten, Pak? Bânnya'. Lha, apa nèka masalahna? Masalahnya ndak punya rasa, tidak punya cinta. Bârâmma, Bib? Ghi' kanto cèpon ghulâ ghellâ' bahwa empèyan nèka bukan hewan yang ndak dikasih akal. Manossa nèka makhluk yang sempurna karena èparèng akal bân Ghustè Allah. Maka akal kanto bukan cuman diberikan dâ' ka panjhennengngan, orèng Yahudi èberri' akal. Orèng Nasrani kanto èberri' akal, orèng Hindu, Buddha dikasih akal. Tapè umat Islam diberikan akal untuk napa? Maka diutus makhluk agung Allah, asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan pertama perintah napa? Iqra, bacalah. Apa yang harus dibaca? "Bismi rabbikal ladzi khalaq." Dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan kamu. Bânnya' sebagian ahli tafsir mator bahwa Iqra bukan cuman membaca berupa tulisan, tapi Iqra, belajarlah, telaah, teliti, riset. Nèka Iqra. Kenapa kok "Bismi rabbikal ladzi khalaq"? Dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan kamu, berarti panjhennengngan bâca dâ' sadhâjâ apa sè ampon Allah ciptakan. Maka akal nèka awal mula untuk bisa melahirkan sebuah rasa. Maka napa, Bib? Panjhennengngan harus baca pertama kali seperti yang dicontohkan dalam Al-Qur'an, "Inna fi khalqis samawati wal ardi." Saongghuna dalam penciptaan langngè' kalabân bhumè, "Wakhtilafil laili wan nahar," pergantian malam dan siang, "la ayat," bâdâ ayat-ayat Allah. Ternyata bukan huruf hijaiyah sè èghândhèng dhâddhi sèttong kalimat, lalu menjadi surat Al-Baqarah, Al-Imran. Tapi ada ayat-ayat Allah tidak berupa tulisan. Napa? Alam penciptaan langit dan bumi, pergantian malam dan siang. Pasèra orèng-orèng yang bisa membaca ayat kanto, tanda kebesaran Allah, liulil albab. Orang yang menggunakan akalnya, orang yang mau duduk bersama, yang mau menghadirkan akalnya untuk memahami ajaran-ajaran Allah, mau memahami ciptaan-ciptaan Allah, kanto liulil albab. Setelah èbâca alam, onèng panjhennengngan bahwa sè nyipta'aghi nèka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu napa apa ambu ghân kanto? Bhunten. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Bahwa ketika onèng yang nyiptakan adalah Allah, panjhennengngan ngèmot Allah. Dalam keadaan berdiri, duduk, dalam keadaan berbaring, asarèn. Bânnè ambu ghân kanto ghi' lanjut polè. Wa yatafakkarun. Mereka memikirkan fi khalqis samawati wal ardi. Memikirkan napa sè ècipta'aghi Allah. Langngè', bhumè. Setelah panjhennengngan membaca alam, kenal bahwa Allah penciptanya. Nabi Allah Ibrahim dhimèn menggunakan akalnya bahwa ini adalah Allah, Tuhan. Apoy, ternyata apoy matè, Tuhan tidak kekal. Ini bukan Tuhan. Mata arè, ketika dicari dengan akalnya, setelah hilang mataharinya menjadi malam, arèya bânnè Ghustè Allah. Maka dicari Ghustè Allah. Setelah dicari, èbâca, ètemmo jhâ' Allah pencipta alam semesta, lalu èèmot Allah. Setelah èèmot Allah, muncul. Marè kanto marè èèmot, dipikir. Setelah èpèkkèr Ghustè Allah, muncul sèttong kesimpulan è dhâdhâ panjhennengngan. Sebuah rasa yang menjadi bahasa. Napa? "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Duhai Ghustè, ongghu tidak sia-sia yang Engkau ciptakan. Subhanaka, Maha Suci Engkau, wahai Ghustè Allah. "Faqina adzabannar." Maka pajhâu abdhi dhâlem dâri apoy naraka. Muncul sèttong rasa yang menjadi satu bahasa, ajunan menyatakan tako' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka proses supaya munculnya rasa è dâlem dhâdhâna panjhennengngan, Pak. Loh, kalau tidak mencari tahu, kamma muncul cinta nèka? Sobung, malarat, Pak. Nèka. Maka nèka maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus onèng pasèra Rasulullah nèka, Pak. Kaulâ aparèngnga pertanyaan ka panjhennengngan, bisa jawab enten kèra-kèra nèka? Pasèra abana, Pak? Aba Rasulullah, pasèra? Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah nèka ngaghungè, Pa'. Ngaghungè embu' asli dimma embu'na, Pa'? Nah, nèka jhâ' ngako cinta mon onèng nèka. Sayyidina Abdullah nèka andi' embu', embu'na rèng kemma? Pon, dâri Bani napa? Anu lo onèng, rèpot, Pa'. Nah, Bani Najjar, è Madinah, ibu Sayyidina Abdullah. Mangkana waktu perjalanan sampè' dâ' ka Madinah nèka pas urusan dhâghâng, pada saat itu kandungan Siti Aminah 2 bulan. Ditinggal Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad oleh ayahnya. Setelah lahir Nabi ka'anto, luar biasa, Pa'. Nèka Nabi sè ampon èantos bân alam. Sampè' Qur'an pon è surat Al-Imran menjelaskan, bahkan Isa alaihissalam pernah ditanya bahwa rèya nabi akhir karena ngaghungè ciri sè bhâghus. Dhâbuna Isa, "Bânnè dhân ghulâ nabi akhir." Èjellassaghi bân Isa dâ' ka kaumma, èsabâ' è dâlem Al-Qur'an. Napa? "Wa idh qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wal Injil, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Bahwa Nabi paghi' sè dâteng rèya nyamana bânnè Isa alaihissalam, tapè sè dâteng paghi' Nabi ka'anto asmana Ahmad. Al-ma'ruf fis sama' bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasimil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedatangannya ditunggu-tunggu bân alam. Karena apa? Allah mator, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam." Bâdâ alam malakut, bâdâ alam kèbân, bâdâ alam jin, bâdâ alam napa'a saos tersentuh dengan rahmat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedatangannya menerangi seluruh alam semesta. Wa amla'a bihi kaunan nura. Hingga Nabi nèka ketika lahir, èantos bân orèng-orèng Yahudi èyeller. Makanya diasingkan. Dibawa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ke pedesaan. 6 tahun umurnya baru dijemput bân ibuna Siti Aminah. Èbhâkta dâ' ka Madinah, dâ' ka kalowargana abana sè dâri ibu. 500 kilo, Pa', jhâuna. Berarti dâri kanto ka kamma? Hah? Jakarta? Mon nompa' beca', Pa', nèka kan jhâlân soko. Beca' ta' kèra endâ' nèka, Pa'. Jhâ' ghulâ pernah onèng video kassa. Bâdâ orèng nelpon, "Ka kamma'a?" "Ka Sorbhâjâ, yâ." "Ai, embiyan dâpa' ghulâ kothong, yâ." Bâ, nèka beca' nèka, Pa'. Potong. Nèka jhâlân soko. Siti Aminah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad umur 6 taon, bân haddam, bân pembantuna nyamana Ummu Aiman. Nèka harus tao sampèyan sejarahnya. Lastarè kanto perjalanan sampè' dâ' ka Madinah, èpaonèng dâ' ka kalowargana, sampè' ziarah, entar dâ' ka abana karena dimakamkan di sana. Seorang anak omor 6 tahun, yang lainnya biyasana na'-kana' nèka ngaghungè rè seppo, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad tidak punya pada saat itu. Ketika palèman perjalanan pulang bân ibuna, pertengahan jalan, ibuna tinggal omor. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ikut membantu Ummu Aiman untuk menggali makam. Lastarè kanto èdina'aghi dalam keadaan molar Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ummi, ummi." Jhâ' na'-kana' ghi' omor 6 taon. Seomor na'-kana' omor 6 taon sudah diuji bân Ghustè Allah. Ditinggal berdua, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Abdhi dâlem berangkat katello, ma' mangkèn karè duwâ'." Langsung menuju ke rumah kakek beliau bernama Abdul Muthalib. Ètanya'aghi bân Abdul Muthalib, "Ka'emma ibuna?" "Sobung omor." Molar Abdul Muthalib. Dipello' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipello', "Anta bunayya." Bahwa hèdâr rèya, wahai Muhammad, ana'ku, dhâbuna Abdul Muthalib. Abdul Muthalib nèka nyamana Syaibah. Karena lambâ' ghi' kana' Abdul Muthalib kanto aobân. Dhâddhi èolok Syaibah. Syaibah nèka rèng towa. Bâdâ, ghi' kana' aobân, bâdâ kanto. Ghi' Syaibah kanto nyamana. Nah, nèka Muthalib pamanna. Tojjhun aghâjâ' mon makta Syaibah kanto selalu ditanya, "Sapa rowa?" "Tang budak." Mangkana èsebbhut Abdul Muthalib. Nah, nèka harus onèng nèka. Sejarah. Lah. Dari 2 bulan ditinggal dalam kandungan, 6 tahun ditinggal ibunya, lalu ditinggal oleh kakeknya, ditinggal oleh pamannya, ditinggal oleh istrinya Khadijah. Lalu apa sih yang Allah inginkan untuk Nabi dan kaulâ bân panjhennengngan? Bahwa Nabi ingin dibentuk karakter pribadina bân Ghustè Allah berbeda dengan makhluk yang lain. Karena rèng seppo memiliki pengaruh di dalam pembentukan pribadi karakter Nabi. Maka pada saat itu abana meninggal dunia, sèdhâ. Ibu memiliki pengaruh, maka ibu di umur 6 tahun Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad diambil bân Ghustè Allah. Maka tulisan pun punya pengaruh dâ' pribadi karakter Nabi menjadi seorang yang ummi, tidak tahu nulis, tidak tahu membaca. Karena Allah menginginkan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad mutlak pendidikanna Allah Jalla Jalaluh. Nèka Nabi dan kaulâ bân panjhennengngan. Shallu ala Nabi Muhammad. Pa', bhunganten dâ' ka Nabi ka'dinto. Nèka ujianna hebat. Tapè kadhâng orèng-orèng mangkèn mon èuji, ngako ommat Nabi Muhammad, ngèkot Nabi Muhammad, cinta. Ketika èuji, ingkar dâ' ka Ghustè Allah. Ma' nga' rèya engko' rè. Mengeluh. Seakan-akan pon Allah sala nèka. Bânnya' nèka, Pak. Maka sejarah kehidupan Nabi Muhammad harus diceritakan dan harus kenal panjhennengngan. Karena ada hikmah, iktibar, pelajaran di dalamnya. Pak, Bu, cinta enten? Loh, sampèyan nonton Cinta Suci. Mon ta' nonton saarè, majâgâ pottrana. Bârâmma kalanjutanna bâri'? Oh, iyâ, tanya. Mon carètana Rasulullah, adâ' lemmes ngantok, ghu'-ongghu'ân, Bu. Aro ngantok apa khusyuk? Bu, ten ngajhi mangkèn nèka malè saè. Kan rang-jarang bâdâ acara nga' nèka, kan? Lah, nèka. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan harus kennal, ta' kennal ta' sayang. Nèka makhluk, "Wa man yantiqu 'anil hawa in huwa wahyun yuha." Sepak terjangnya adalah Al-Qur'an. Bânnè pèra' ètopo'è kètab Qur'an, Pak, tapi melahirkan satu sikap, maka perangai Nabi Muhammad indah dipandang pada saat itu. Akhlak Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa. Anapa? Qur'annya melahirkan satu sikap. Bâdâ sèttong kalimat è dâlem Al-Qur'an, "Idfa' billati hiya ahsan." Balaslah kejelekan dengan kebaikan. Nèka sakalimat melahirkan satu sikap dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika bâdâ rèng-orèng, rèng binè' towa abâlânjhâ, èyaterraghi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dibantu ngangka' bâlânjhâna. È parjhâlânan ca'-ngoca'è, "Wah, kamu, Nak, jangan percaya dengan orang yang namanya Muhammad. Dia membawa ajaran yang sesat. Hati-hati engkau dengan Muhammad." Tapè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad tetep tabah, sabar, "Idfa' billati hiya ahsan." Ahsin kama ahsanallah, berbuat baik sebagaimana Allah berbuat baik. Tidak disembah rèng Buddha bân rèng Hindu, tidak diyakini, tapi nikmat tak pernah berhenti. Bâi'na Ghustè Allah luar biasa. Rahmanur Rahim dâ' ka makhluk. Maka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bersikap sebagaimana Allah punya sikap. "Ahsin kama ahsanallah." Aku berbuat baik sebagaimana Ghustè Allah berbuat baik. Lah, nèka melahirkan satu sikap. Napa? Setelah èyater, èca'-koca'è, apa ambu? Tetep èbhânto, Pak. Coba ghulâ, Bib Hedar somamana. Pas ghulâ mantu bu'-embu', jadi pas ghulâ ca'-koca'è. Kan èsampang bi' ghulâ bâlânjhâ'ân, kemowana. Bu Bib ma' kasar nèka, jhâ' ghulâ masih belajar, Pak. Entar dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi kan jhâu. Entar dâ' ka auliya, ulama ghi' malarat ghulâ. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Quran melahirkan satu sikap yang indah. Bahkan ketika toron dâri masjid, toronna dâri masjid nèka, kalowar, bâdâ rèng Yahudi sè biyasa èdulâng bân Rasulullah, buta. Ketika ka'dinto èdulâng sambil èca'-koca'è Rasulullah. Sènga' bâdâ orèng yang menerima toro' aro penipu, segala macem. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad tetep istiqomah. Kejelekan dibalas dengan kebaikan. Nèka strategi yang hebat. Napa? Setelah tinggal omor, èghântè bân Sayyidina Abu Bakar. Nèka. Aba Ummul Mukminin, Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nèka nulâng ghi' ca'-koca'è mon ghulâ, Pak. Ongghuwân, ma' pèra' ghândhum, Pak. Bânnè ghândhum sè maso' ka colo'na orèng nèka. Ngara tanang ghulâ nèka maso' nèka, Pak. Bânnè pèra' maso', èpamaso' ka tabu' bi' ghulâ, ghâllu bi' ghulâ tabu'. Nèka. Tapè Rasulullah tettep ketika èghântè bân Sayyidina Abu Bakar, "Buh, ma' cè' kasar," can rèng Yahudi sè buta nèka. Biyasana sè adulat engko' rèya orèngnga lembu'. Sè adulat engko' biyasana luar biasa dengan tutur katanya yang indah. Arè ma' kasar, onèng. Biyasana sè adulat engko' jhâ' engko' rèya al-ompongu. Onèng ompong, Pak. Dâ' ghighina. Dhâddhi èpaalos bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èdulâng. Karna napa? Al-ompongu nèka, Pak, metik. Bânnè manual polè, pon. Mon manual kan maso' sèttong, ceklek, duwâ', tello', sanèka, Pak. Nah, mon nèka metik, kari tarèk sis. Lah, pas samongko, ya. Ma' semangatan ka samongko. Lah nèka, Pak. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Qur'anna melahirkan sikap. Lah, dân kaulâ atakèna dâ' panjhennengngan, napa Qur'an, apa èlmo kètab nèka melahirkan sèttong sikap dâ' ka panjhennengngan? Ngèrèng. Mangkèn nèka. Terro onèng kaulâ. Bânnya' orèng nompo' kètab, nompo' ka Qur'anna, tapi tidak melahirkan sikap. Anèka sè ruwet nèka, Pak. Can rèng Jhâbâ wangèl rè wis. Angèl iki. Lah nèka. Enten, Bib, kaulâ maca Qur'an. Ghi, bilâ? Mon bulân Ramadan, Bib. Darusan. Oh, è kemma, è masjid. Terros masjid kamma? Ah, masjid nèka tergantung, Bib. Mon sè è lao' kolek, sè è dâjâ dhângghurèng, ghi ngala' sè kolek kaulâ kadhâng. Repot mon nga' nèka, Pak. Nèka, Pak. Maka butuhnya ilmu harus melahirkan satu sikap yang indah, sehingga ajunan memiliki satu gerakan nèka lebur, Pak. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad saka'dinto. Bahkan sampai Allah jelaskan dalam Al-Qur'an, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Bahwa Nabi Muhammad adalah tampilan sifat dari asma Allah. Bahwa beliau adalah orang yang selalu berat, napa sè èberrati ommat. Merasa kobâtèr, napa sè èkobâtèr ommat. Bahkan èsebbhut bân Ghustè Allah, "La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakuna mu'minin." Bahwa, wahai Rasul, apakah engkau ingin menghancurkan diri engkau menjadi debu karena tak mau berimannya masyarakat Mekkah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nèka Nabi dân kaulâ bân panjhennengngan. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Nèka bulân Maulud harus diisi pabânnya' sholawat, Pak. Bu, pabânnya' sholawat, Bu. Empèyan mon bâdâ è kamar nèka, è dâpor, ring-ghuring, apa, aghindhung ana', sholawat. Sholawat napa, Bib? Nèka parèng onèng bi' kaulâ sholawat. Shallallahu 'ala Muhammad. Oh, ma' nèka, Bib. Èngghi, nadana bi' ghulina tanang seiring, Bu. Mon aghuring tempe, nèka nyaman sholawat nèka. Shallallahu alaihi wa ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam, shallallahu ala Muhammad. Nyaman kan? Pas teket, Bu. Marè dhuli massa'. Shallallahu alaihi wasallam. Pennang ghâllu. Sambil nyanyi, kala' tegghu' sudâ la. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu. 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 Pon, cokop. Massa' tempèna, Bu. Bârnana ghântheng, Bu, coklat. Ta' patè potton, ten. Lebur. Tempèna mon èdhâ'âr lakèna empèyan, ghi. Ghi, mon èdhâ'âr bân lakèna empèyan, maso' ka dâlem tabu', ancor, èserrep bân dârâ, dârâ, Pak. Èkompa bân jantong, bus! Ten ta' kèra mèrèng songkon kaka' nga' nèka, ten ta' kèra. Ta' kèra sanèka, ten. Mon tempe asèlla sholawat, ta' kèra mèrèng, ten. Loros, Bu, nga' koncon parao, ghântheng. Kadâ' nèka. Lah, mon jhuko' nèka mengandung omega 3 untuk daya ingat. Lah, mon tempe asèlla sholawat, Bu, omega 7. Lah, pon ngetes dâ' laboratorium, kan. Coba, ta' keluar langsung omega 7 langsung. Lebbihan dâri jhuko' nèka, Bu, khasiatta. Dhâddhi lakèna empèyan sè alako ka Papua, sè ka Makassar, pangkas rambut, jhâ' kobâtèr. Karna kennèng tempe sholawat empèyan ta' akan bisa melupakan panjhennengngan, insyaallah. Empèyan ètelpon, "Aku tak bisa melepaskanmu, Dik, sampai berubat rambutku," ya. Pas ngègir embu', "Ah, sampai berubat, berarti sampai towa bân Ka' Idris, Ka'." "Iyâ, terrossaghi, Ka', molè." Nèka tempe mon èsholawati, Bu. Mon èberri' dangdutan. Nah. Pon cè' bur-lebbur empèyan, aghurèng tempe bi' dangdut. Pas èberri' lagu, "Oh, tiada terkira. Itu segala-gala-galanya." Repot, Bu, tempe empèyan mon nga' nèka. "Oh, tiada terkira. Itu segala-gala, gala, gala, gala." Ngalto' tempena, Bu. Jhâ' nyarè tempe tas bâjâna empèyan mon lagu dangdut, èlang. Apa polè laguna Bang Rhoma empèyan? Nèka ghi' segala-gala-gala nèka. Mon èberri' laguna Bang Rhoma kan, "Sekarang tak, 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 tak." Bânnè tempena, Bu, kompor èlang nèka. Pon. Dhâddhi palèng lebbur nèka sholawat, Bu. Karena ini bulannya Nabi, kelahiran Nabi, sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, Bu. Orang kalau sudah dilanda cinta, wah, empon. Pas embu' anyanyi sholawat, kaka' molè ngarè'. Marè nyabbhut kacang, anu, pas lè-molè karep la pegghel ka embu', bâdâ masalah apa? Dâpa' ka compo', ma' bâdâ sowarana Siti Nurhaliza. Nyaman sowara. Pas sholawat nga' ghellâ'. Oh. Ngèghi burung, Bu. Bân polè pas embu'na dhândhân lebbur. Ro'om, bibir èpamèra kan nèka. Akhirnya ketika èntarè ka dâpor, pas balik badan, takerjhât kaka'. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku," jâ. Arèya, "Kombi enjâ' ya, kombi enjâ' ya." Jân sè kaka', "Ya, kombi bhâi." Nah, adâ' pas èkombi sampèyan, Bu. Nèka, berkata sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Pa', labângnga nèka pèra' Ghustè Kanjeng Nabi. Sobung labâng polè, Bu. Ka kamma sampèyan nèka, jhâ' sè andi' bungko' è sowarghâna Allah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mau ke mana panjhennengngan ketika palèman sebagai hamba yang sudah dibatasi bân Ghustè Allah? Panjhennengngan nèka saongghâ dhâghing yang bakal bosok, setelah itu menjadi debu, debu kanto dialiri air lèbât bâbâ pas apinda tempat, Pa'. Pinda tempat èkala' bân alat berat, èsabâ' ka attas pikep, èghibâ dâ' orèng sè abângona bungko. Marè kanto ècampor bân semmèn, bân kerikil, ècampor bessè. Wuh, ma' onèng, Habib. Alako bângonan, Habib, enten. Nèka, marè kanto dhâddhi compo'. Ternyata empèyan asarèn bân rèng-orèng sè pernah odi' dhimèn. Sè dhâddhi tembok è compo'na empèyan. Asarèn empèyan bâdâ dâlem. Bo'-tembok. Kan mangkèn bânnya' orèng abu-dhâbuwân bi' tembok mangkèn, Pa'. Bânnè ghilâ, kassa, Pa'. Ah, kala dâpa'. Sè aghellâ' nèka sè ta' dâpa' berarti. Ten nèka, mangkana calon debu yang akan berterbangan. Ghâbây napa odi' panjhennengngan, mon kèrana ta' bermanfaat? Syekhona Kholil bermanfaat, orèngnga pon sobung namanya cekka' è atè masyarakat. Mon Jum'at kala pom bensin, rammèyan Syekhona Kholil. Addu bi' pom bensin kala, Pa', rammè Syekhona Kholil. Kenapa? Hidupnya bermanfaat. Nèka. Maka kanto panjhennengngan bârâmma supaya jadi orang yang bermanfaat, ikut Nabi Muhammad. Mon panjhennengngan onèng ka teori Rasulullah, panjhennengngan akan tahu siapa Allah. Siapa Allah? Nèka. Bâdâ orèng sè kennal dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad akan tahu siapa Allah. Orang yang kenal, yang tahu siapa Allah bakal onèng pasèra orang-orang yang di sekitarnya, walaupun dalam keadaan buta panjhennengngan. Bâdâ orèng èrabui bân Sayyidina Ibrahim ibnu Adham. "Assalamualaikum," ca'na rèng buta kanto lèpra dâ' tanangnga dâ' sokona, "Waalaikumsalam, ya Ibrahim." Dhâbuna Ibrahim, "Ma' tao orèng rèya jhâ' buta." "Min aina ta'rifuni? Dâri dimma panjhennengngan onèng ka engko'?" Adâ' orèng sè kennal dâ' ka Ghustè Allah, tidak tahu bân orèng-orèng sè bâdâ è sekitarra. Nèka. Maka dari itu, belajar, mencari tahu nèka penting. È kamma, Habib, ndak harus di pesantren, tapi bisa Anda pelajari ketika ada acara-acara macam saka'dinto. Èngghi bhunten, Pa'? Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka, Pa', yang harus diperhatikan bân panjhennengngan nèka. Lalu napa, Habib? Panjhennengngan nèka, Pa', ongghu-ongghu èkacinta bân Ghustè Allah. Bânnya' hal sè ta' bisa èkaghuli è bâdân panjhennengngan. Tanang nèka bisa èpaghuli, ma'rifat bisa aghuli. Soko bisa panjhennengngan maghuli, mengontrol bisa. Jhilâ bisa. Tapè ada beberapa hal sè bâdâ è bâdân panjhennengngan ta' bisa jenengan gerakkan. Apa? Kerja hati yang menyaring racun, mentransfer vitamin A, B1, C, kabbhi. Nèka bukan kerja jenengan. Ketika dârâ mengalir, ngongghâ dârâna, itu bukan kerja jenengan. Mon ongghâ harus pakai alat panjhennengngan. Panjhennengngan ta' bisa kontrol itu. Berarti pasèra, Bib, sè ngontrol? Allah. Pasèra sè aparèng dhâ'ârân è tasè', makhluk Allah? Apa Bupati Bangkalan? Anggaran 2 arè, Pak, bangkrut, Pak. Makana jhuko' sè bâdâ è tasè' kassa'. Mara. Empon, mon ta' parcajâ, coba. Mon ta' bangkrut, jhâ' ngoca' Bib Haidar pon. Bangkrut, Pak. Pasèra sè bisa? Allah Jalla Jalaluh. Èparèngè ma'rifat larang, Pak, milyaran. Empèyan, ta' bayar. Èparèngè ginjal kanto 1 M 500, mon duwâ' 3 M. Sehat panjhennengngan mangkèn bisa toju', coba entarè ka ma sakè' mangkèn nèka. La pon bânnya' orèng berjuang dengan penyakitnya. La pon bânnya' nèmpèl è PPP-na kanto. Napa? Alat-alat kedokteran. Mereka sekarang lagi berjuang dengan penyakitnya, dengan sakaratul mautnya. Panjhennengngan è malem mangkèn ghi' èparèng kasempatan bân Ghustè Allah. Napa hal kanto bukan anugerah dan nikmat sè rajâ Allah parèng dâ' ka panjhennengngan? Mon dhâddhi orèng yang ta' mau bersyukur, mangkèn panjhennengngan, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Karè ngantos adzâb orèng-orèng sè tadâ' asokkor, Pak. Nèka. Bârâmma bicarana sokkor? Ghi' kanto, lihatlah yang di bawah. Panjhennengngan sehat, entar ka ma sakè', Pak. Abâlâ ka security, ghulâ èpakon Bib Haidar. Anapa? Mau lihat orang sakit, jârèya. Malè dhâddhi orèng sè asokkor abdhi dhâlem. Ongghâi, Pak, dâri lantai tong sampè' lantai bâbâ, ya. Ghi' cèpon, nah, security-na, ghilâ, rè. Empèyan mon terro onènga nikmatta kebebasan, entar empèyan dâ' penjara, coba. Entar, ta' langkong Pak LP, ketua lapas, ya, saya mau lihat orang di penjara. Untuk apa? Mau belajar syukur. Entar, kamar sè sèttong, kaduwâ', katello', tanya'aghi. Sus-kasus kabbhi tanya'aghi. Nèka la èkoca'aghi, dhi, empèyan. Dhi, anu, nah. Dah, nèka, belajar, empèyan, untuk melihat yang di bawah. Pak Harto nèka pèssèna 600 triliun, Pak. Mellè Madhurâ bisa, Pak. Tapè bân dokter ta' boleh makan-makan yang macem-macem, kecuali kentang bân bubur. Mellè pecel ta' boleh. Bherri' sop matè. Bisa, Pak. Cèpon ghulâ 600 triliun èkabelli sop ta' bisa, kabbhi apa kèya? Berarti soghi nèka bânnè obâng, Pak. Soghi nèka sehat, nèka sokkorè panjhennengngan. Penting nèka. Makana mon panjhennengngan ta' pernah anggap itu sesuatu yang diberikan Allah, lalu panjhennengngan ta' pernah menganggap, è kamma lahir rasa dan cinta dâ' ka Ghustè Allah. Mustahil kanto bisa bâdâ. Mustahil. Maka kanto lambâ' mon andi' masalah rabu dâ' ka embu'. Na'-kana' nèka. Embu' aberri' bhâsana, "Apa, Na'? Arapa?" Èampel bân embu'na, "Ayo, mon lè-mellèya." Ambu, Pak. "Korang apa, Na'?" Ambu tangisan ana'. Panjhennengngan èampel bân arè bân kasih sayangnya, oksigen ta' pernah berhenti. Ghân jâgâ tèdung panjhennengngan nèko ma'rèpat ghi' samporna. Ajhâlân ghi' sehat. Apa kanto bukan kasih sayang Allah salama kanto sè èbâghi dâ' ka panjhennengngan, panjhennengngan dalam pelukan-pelukan Allah? Apa bhâsa embu' dâ' ka ana' Allah tidak memiliki? Memiliki, Pak. È kamma? È surat Ar-Rahman. Setelah dipeluk, ghi' èberri' bhâsa napa? "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat sè kamma, wahai hamba abdhi dhâlem, sè korang, sè abdhi dhâlem parèng dâ' ka panjhennengngan. Nèka bukan satu kali. Sedangkan Nabi, "Wa man yantiqu anil hawa in huwa wahyu yuha." Sepak terjang Nabi kanto adalah wahyu, bukan berdasarkan akal pikir dan hawa nafsuna, tapè Al-Qur'an, surat Ar-Rahman nèka ngulang-ngulang, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Membuat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam todus dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala, sehingga melahirkan satu sikap yang indah, ghuli sè lebur. Bukan cuman makhluk sè memuji Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tapi yang memuji Rasulullah, Allah Jalla Jalaluh, Allah Rabbul Alamin. È kamma, è dalam Al-Qur'an Allah mator, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ongghu terdapat budi pekerti, ghuli, tèngka, azim, agung pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilâ dân kaulâ bân panjhennengngan todus dâ' ka Ghustè Allah? Kapan mau malu? Apakah pernah datang dâ' ka sajadah, molar air mata karena sabab rindu dan cinta? Enten. Ngara la urusan la FIF adhira, kempres susuna na'-kana'. Empon la urusan nèka, nangès sampèyan, molar. Padahal Allah ngantos dâri awal ècipta'aghi manossa. Dâri lahèr èantos bân Ghustè Allah. Wahai para malaikat, ka'emma air mata yang Aku ciptakan di dua mata mereka dari hamba-hamba abdi dâlem, tak pernah ia teteskan di dalam hati memiliki rindu ka abdi dâlem. Pertanyaan kanto belum dijawab sampè' mangkèn. Ngèrèng sè ajâwâb, Bapak. Dijawab. Nèka. Dân kaulâ pèra' aparènga onèng dâ' panjhennengngan. Ndak mau panjang kali lebar kaulâ. Mon jhâng-lanjhâng, Pak, ècèthak nèka ta' langkong saporna. Pas tertulis memory card full. Mon èterrossaghi, Pak, error. Akhèrra sampèyan pèra' ngèbâ kothagghâ, berkadhân. Akhèrra apa sè èkadhâbu bân Habib èlang dâ' bâ' ka compo'na. Ah, ndak mau panjang kali lebar. Terakhir dân kaulâ nèka. Aparènga onèng dâ' ka panjhennengngan. Pak, mon ghi' lebur dâ' maksiat, ghi, ngèrèng, ta' napa. Kaulâ Habib Haidar bin Abdullah bin Ahmad bin Salim bin Abdullah bin Hasan bin Segaf bin Umar bin Taha bin Umar As-Safi sampè' terros. Boleh. Untuk masyarakat kanto yang mau bermaksiat, ngèrèng. Tapè bâdâ sarat, saratta. Ngèrèng, ndak apa-apa. Kaulâ padâ lebur. Kèng ta' nemmo labâng kaulâ sanèka. Pola sampèyan nemmo labângnga. Loh, napa, Bib, saratta? Nèka. Boleh bermaksiat, boleh. Fadhal, fadhalu, ndak apa-apa. Saratta, Pak, la ta'kul min rizqihi. Jhâ' adhâ'âr rejhekkèna Allah. Nah, bisa enten? Bisa, Bu? Ndak apa-apa maksiat. Oh, bebas. Man sya'a falyu'min, wa man sya'a falyakfur. Mau beriman silakan, mau kufur silakan, dhâbuna Allah. Bebas kok. Ngèrèng sè amaksiat sè ghi' lebur, yâ ngèrèng. Tafadhal, fadhalu. Tapè jhâ' adhâ'âr rejhekkèna Allah. Iyâ malarat, Bib. Jhâ' kabbhi nèka dâri Ghustè Allah rejhekkè. Iyâ, empon. Sè nomer duwâ' bhâi la. Bâdâ empa' kan nèka? Sè nomer duwâ', pon. Ngèrèng, maksiat, ndak apa-apa. Saratta, la taskun fil ardihi. Jhâ' neng-enneng è bhumina Allah, Pak. Bârâmma, Pak? Iyâ rèpot, Bib. Bârâmma, Bib? Jhâ' nèka bhumè, bhumèna Allah. Pluto, Mars, matahari, bulân nèka dina Allah, Bib. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Andi'na Allah langngè' bân bhumè. Iyâ, empon mon malarat berarti. Pon, bâri' sè nomer tello'. Adâ' sè lulus. Sèttong, duwâ', sabungkus sè lulus. Nomer tiga. Napa nomer tiga? Ollè amaksiat. Tapè sampèyan, Pak, ngètek dâri Ghustè Allah. Cè' malarat, Habib, rèya, jân. Bâh. Iyâ bârâmma, Pak? Iyâ ngètek mon bisa. Iyâ ta' bisa, Bib. Jhâ' kaghulina atè Allah nèka onèng napa polè sè lebbi rajâ dâri atè, ngètek ka kamma. Hah, kan sulit nèka, Bib. Yâ la, berarti ta' lulus nomer tiga. Nomer empat. Ghi bâdâ nomer empat, Pak. Pola bisa nèka sè terakhir. Insyaallah, ngghi, Pak. Nyaman nèka mon bisa nèka. Dâddhi Habib sè mèkol dhusa rèya. Hah? Nah, nomer empat. Nah, napa? Ollè maksiat, Pak. Ollè maksiat. Tapè, manabi malaèkat maot dâteng, kabâlâ. Oh, nyabâ, nyabâ ghulâ. Tos, rembhâk ghâllu. Jhâ' rembhâk ghâllu. Rembhâk ghâllu. Bisa kira-kira. Ghi ma' bâdâ rèng kecelakaan matè tempat rembhâk, sobung. Dor matè. Langsung, sa. Sobung, sobung rembhâk. Ngadhek pas sepeda motoran, semaman pas dâteng malaèkat maot. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pasèra ghi?" "Malaèkat maot." "Oh, entos ghi, ghi atobhât, dâ." "Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah." Adâ', Pak. Mon la dâteng, dâteng nèka, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon la dâteng ajhâl, jhâ'-ajhâk rembhâk, matè, Pak, langsung, Pak. Adâ'. Cara ta' pernah ditentukan, tapi waktu kematian ditentukan bân Ghustè Allah. Dâ, bâdâ è jhâlân, pas bâktona dâteng, kecelakaan, Pak. Bâktona dâteng, detik itu datang ada di masjid, mungkin dalam keadaan sujud, maca Quran, mungkin tempat adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Tè-ngatè, dalam keadaan napa sèdhâ paghi' panjhennengngan ketika bâkto kanto dâteng. Nah, itu dipikirkan baik-baik. Nah, penting nèka, Pak. Bisa enten, Pak? Ghi mon nemmo cara laèn, Pak, èantosa. Kaulâ bâdâ è Bhângkalan. Padâ lebur dâ' maksiat, lebur. Kèng kaulâ ta' mangkè'in labâng sampè' mangkèn. Pola empèyan nemmo labâng, ngèrèng, kerja sama sama saya. Entar ka Bangkalan. Kaulâ bâdâ è Bangkalan kaulâ. Ngèrèng. Padâ lebur, Pak. Kèng ta' nemmo labâng sampè' mangkèn. Sanèka. Sampè' omor sanapa kaulâ nyarè? La pon 6 taon la nyarè kaulâ. Sampè' mangkèn nèka sobbhu. Mon empèyan nemmo, ngèrèng, èyantos ka compo'. Sanèka, Pak. Ah, nèka. Pak, terakhir. Dhâri ghellâ' Habib rè terakhir, to'. Tan, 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 terakhir, terakhir nèka, Pak. Nèka ghi' bâdâ acara laèn nèka polana. Ghulâ la acarèta ghellâ' è kassa'. Acara sè sèttonga. Mangkèn acarèta polè. Pola bisa dhâddhi lè-ollè, ta' ghi. Pak, bâdâ orèng ètabâng macan. Onèng ka macan. Adhâ'âr napa, Pak? Adhâ'âr empèyan, Pak. Mon bâdâ è Taman Safari pas sampèyan locot, ocol dhâri mobil, mbuwi dhâ'âr sampèyan. Dhâ'âr dhâghing. Macan nèka nabâng sèttong orèng, Pak. Ètabâng orèng nèka. Dhâri padang rumput sampè' ka padang pasir. Tabâng, tabâng lesso, Pak. Bâdâ è Sorbhâjâ bânnya' ghâng kan Jakarta, kassa'. Dhâddhi bisa ngocèngè macan kan, dâ' gang-gang. Oh, nèka tadâ' nèka lapangan, nèka tabâng. Oh, la dâpa' orèng dhiddhi'. Dâ' remma engko' alonca' bâdâ somor towa. Alonca' ka somor towa. Sampè' akhèrra dâpa' ka somor towa. Nah, salamet orèng nèka. Aghâlentong bâdâ talè è somor towa nèka, Pak. Bâdâ talè, alhamdulillah, salamet. Ngolatè ka bâbâ, Pak. Bâdâ serigala ghâgghâr la samènggu. Ajhâi, lho, arè kentha' ghi' aghâlentong rèya. Ah, dâ'. Akhèrra è attas macan, è bâbâ serigala. Marè kanto, posang la orèng aghâlentong bârâmma engko' kalowar dhâri bo'-tembo'na somor, Pak, tèkos celleng bân tèkos potè, ètar ka talè. Èkerkèt, Pak, talè nèka, Pak. Kerkèt bân tèkos nèka. Adâ, matè engko' mon satèya rè, jan. Dâ' remma yâ, èghunjhek ka aèr, talè nèka. Èghunjhek ka kanan, èghunjhek ka kiri, èghunjhek ka kanan, èghunjhek ka kiri. Jebbol tembo'na somor nèka, Pak. Maso' dâ' dâlem ghuwâ, è dâlem tembo' somor kanto, bâdâ nyang-manyang è dâlem. Dâ' remma sial engko' arè satèya rè. Matè engko' mangari. Tapè alhamdulillah, nyang-manyang aburu karè maddhunna. Akhèrra maddhu nèka èceppa' dirasakan sangkèng manèssa maddhu nèka. Loppa dâ' ka macan sè nabâng, dâ' serigala, dâ' ka talè, tèkos celleng bân tèkos potè. Loppa. Akhèrra napa orèng nèka? Jâgâ, Pak, dâri bembena. Nèka, Pak. Carètana nga' nèka. Wah, engko' la serius, Habib, dhân-bâdhân Habib, rè. La jhânjhâng polè Habib, ro. Tojjhân nèpo, rè. Bâh, bhunten nèka mèmpè nèka orèng nèka, Pak. Gimma bâdâ orèng tabâng macan nga' nèka. Sobung. Ètabâng macan, Pak, akhèrra kènè' ka mèmpè. Akhèrra dâteng dâ' sèttong kèyaè mènta tafsir. "Kèyaè, kaulâ mèmpè." "Mèmpè napa, Yong?" "Mèmpè nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, Kèyaè." "Oh, iyâ, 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 iyâ. Bâ'na tao ka tafsir mèmpè?" "Bhunten, Kèyaè." "Cong. Macan ro kamatèyan, Cong, sabbhân arè sadhetik korang dâri dhetik nabâng panjhennengngan." È dimma saos, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Di mana pun engkau berada, engkau akan dikejar dengan kematian. Bâdâ è udara, bâdâ è tasè', bâdâ è kamma saos. Ajal rèya nga' peluru. Mon la dâteng la nyemma'è, walaupun, "Walau kuntum fi burujim musyayyadah," walaupun memiliki tembok yang besar, tembus-tembus, ècekkel bân matè tettep manossa. Akhèrra posang, oh, macan rè kamatèyan. Bâ'na tao ka somor. Bhunten. Somor rowa kobhurrâ bâ'na pagghi', Cong. Bâ'na tao ka talè, Cong. Bhunten. Talè rowa, Cong, omorra bâ'na, Cong. Omorra bâ'na. Bâ'na tao dâ' ka serigala sè bâbâ. Bhunten. Arowa hewan-hewan tana, kèbân-kèbân tana sè siap nyantap jasadda bâ'na pagghi'. Bâ'na tao ka tèkos celleng bân tèkos potè, Cong? Bhunten, Kèyaè. Tèkos celleng ro malem, Cong. Tèkos potè ro sèyang. Sè bhâna arè ngrètkèt omorra bâ'na. Bâ'na tao ka talè ro, kan? Ya, talè ro omorra bâ'na. Bâ'na tao, Cong, ka nyang-manyang sè buru, sè karè maddhunna? Bhunten. Arowa, Cong, sè èkoca' manès sadhunnya. Tè-ngatè, Cong, orèng mon kennèng manès sadhunnya, fatamorgana dunia, tertipu oleh dunia. Tè-ngatè, Cong, dâ' ka dhunnya. Koreksi bhâdhân panjhennengngan sabellum Allah sè ngoreksi panjhennengngan. Nèka pessen dari sebuah cerita. Bânnè sobung iktibar dan hikmah dari sebuah cerita, ada. Maka tè-ngatè, Pak. "Likulli ummatin ajal." Setiap umat dikasih batas hidup bân Ghustè Allah. Panjhennengngan, biyasana orèng mon palèmanna dâri Jakarta entara ka compo'en, Èntara ka halaman kampong sè bâdâ è motor dâri Jakarta, ataro nyabâ, bâdâ è jhâlân nompa' sepeda motor, ngèbâ bekal bânnya'. Empèyan bukan penduduk asli dhunnya, empèyan. Empèyan nèka penduduk asli sowarghâ, ngèrèng ngèbâ bekal sè bânnya', Pa', sabellun palèman. La pon molar, la pon manggil asmana panjhennengngan sè bâdâ è kobhurân mangkèn sè ètakdirraghi untuk panjhennengngan. La pon but-nyebbhut nyamana panjhennengngan, na'-kana' bâji' sè ghi' lapar, molo èdulâng nèka ta' kèra ambu, colon na'-kana' nèka. Padâ. Mon sampè' tana sè ètakdirraghi untuk makam panjhennengngan tidak masuk makanan, napa bhâi makananna jenazana panjhennengngan? Silakan, Pak, dipikirkan. Walaupun odi' dhâbuna Malaikat Jibril dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ketika diminta nasihat, napa? "Ais ma syi'ta ya Rasulullah. Hiduplah dengan gaya hidup engkau, wahai Rasul. Fa innaka mayyit." Tapè èmot, wahai Rasul, bahwa panjhennengngan akan menjadi jenazah. "Wahbib man ahbabta ya Rasulullah." Cintai napa sè èkacinta bân panjhennengngan. Bebas è dâlem odi'. Tapè èmot, wahai Rasul, "Fa innaka mufarriq." Tapè èmot, wahai Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, segala yang engkau cintai tak akan pernah ikut engkau ke alam kubur. "Wa'mal ma syi'ta," kalako napa sè èkalako, bebas è dâlem odi', tapè èmot, wahai Rasul, setiap amal perbuatan akan diminta pertanggungjawaban. "Faman ya'mal mithqala dzarrah khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Perbuatan apapun akan diberi balasan bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Pak, jangan menjadi hamba-hamba yang rugi. Jhâ' sampè' rogi ketika maso' panjhennengngan. Jhâ' sampè' rogi. Jangan ada dalam doa-doa orang kafir, "Rabbana absarna," wahai Ghustè, ma'rifat pon ngolatè naraka. "Wa sami'na," telinga sudah mendengar jeritan cekikan orang-orang èsèksa è naraka. "Farji'na, ya Allah, pabâli abdhi dhâlem ka alam dhunnya. Abdhi dhâlem bhâkal asadhâka'a, abdhi dhâlem bhâkal asolatta, abdhi dhâlem bhâkal asojodda, abdhi dhâlem bhâkal abhânto ana' yatim, abdhi dhâlem bhâkal memperhatikan fakir miskin. Farji'na, ya Allah, pabâli abdhi dhâlem, abdhi dhâlem bhâkal bhâghus dâ' ka ajunan." Napa dhâbuna? "Lam tarji'al ayyamul lati madat." Tak akan pernah kembali yang telah berlalu. Karena Anda sudah diberi waktu, tapi Anda tidak pernah menggunakan waktu sebaik-baik mungkin. Wal 'asr, demi masa, manossa bânnya' ètellen bân bâkto. "Innal insana lafil khusri," jhâ' sampè' bâdâ neng kennengngan sè rogi, bâdâ è kennengngan sè saè. "Illal ladzina amanu," kecuali orang yang mutlak parcajâ dâ' ka Ghustè Allah, "wa amilus shalihat," beramal saleh, "wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabar," menyampaikan yang hak, saling menasihati untuk berlaku sabar è dalam kehidupan ka'anto. Pa', sè kataon aghi' dân ghulâ ta' pernah tao. Dân ghulâ pon maso' napa panjhennengngan sè maso'a kaadâ'. Ngèrèng. Tapè biyasana sè acaramah rang-jarang di-budi biyasana, Pa'. Bâh, biyasana bâgiyânna tad-ustad nèka. Sè bâgiyânna anu, nèka biyasana di-budi, Pa'. Karena kan sè nalkèn. Kan nèka, Pa'. Tao nèng mon bânnya' na'-kana' mondhuk, biyasana ceppet. Ceppet jhughân ghulâ sanèka. Dhâddhi, Pa', hati-hati è dâlem odi' ngèrèng, Pa'. Renungi dengan baik yang diinginkan Rasulullah. Mangkèn nèka sèttong, Pa'. Napa? Akhlak panjhennengngan. Cinta panjhennengngan dâ' ka Ghustè Allah. Bânnya' akhlak mangkèn jhâu dâri akhlak Rasulullah. Pa', tè-ngatè. Panjhennengngan bukan cuman di lingkungan ka'anto. Panjhennengngan mangkèn nèka bisa dipengaruhi dengan sesuatu yang ada dalam genggaman. Napa? HP, Pa', nè. Tè-ngatè, nè. Bâdâ merek Oppo, Oppo, Pa'. Bâdâ merek Samsung. Dâri Jepang, Samsuddin dâri Mekka, Pa'. Ten serius nèka, HP nèka, tè-ngatè, Pa'. Anèka, cem-macem aplikasi. Mon dhimèn kaca, cermin, onèng, yâ. Kaca. Kaca nèka sampèyan bisa jelas melihat panjhennengngan. Mon lambâ' dâ' kaca ngangghuy songay, Pa'. Ngolatè panjhennengngan, tapè ta' jelas. Satu aplikasi, satu fungsi nè. Ètegghu kaca nèka bisa onèng. Sè andi' jhârâbâ' jhu-rajhu, nga' duwâ' tao, Pa'. Kaca. Pas kadhâng mon la onèng sè ghântheng, "Sapa sè endâ' kerrèng celleng?" Sè binè', "Engko' nga' Syahrini, sapa sè narèma kaka' model nga' jiyâ?" Karena kaca. Padahal mon tadâ' kaca, nyaman tong-ontongan, sè jhubâ' lè, sè ghântheng-ghântheng, orèng sè jhubâ'-jhubâ' padâ jhubâ', nyaman asllina. Nah, nèka èbuwân aplikasi. Fungsina bânnya', nyarè napa mènè kanto? Bâdâ WhatsApp. Mending ka WhatsApp, yâ. Sè nyamana kadhâng, astatus. Bâgina dât-ngodâdhân biasana. Nè'-binè', kaulâ pernah nè. Jebret, èsabâ' è-upload dâ' status, "Mau mandi," ya. Arapa, ya? Ma' mandi apa rèng onèng, ya? Dhâggi' kalowar dâri jeddhing, ajebret polè. Status kedua. "Jebret, sudah mandi," ya. Duh. Jâ' apa bhâi? Can kaulâ ma' ta' ajebret è dâlem jeddhing, kassa', Pak. Jebret, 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 pas sabâ' sakalè. Kan nyaman mon san-mèsan, pon. Nèka berrâ', Pak. Nèka. Serius nèka. Sampè'-sampè' nèka, ngghi, empèyan sampè' terro onèng rèng ghântheng dâri Spanyol, tek, kalowar. Wah, lan ghântheng. Orèngnga ya ghântheng, obu', mata biru, brewok nga' kaulâ nèka. Adâ' sè brewok polè kan, pèra' kaulâ, Pak. Adâ', ngono orèngnga ghântheng dâri Jerman, cit, kalowar rèng Jerman. Wah, ghi-tèngghi, èlongnga lancip, bânnè lantok, Pak, lancip. Mon adhâ'âr kathès ghu èlongnga, cekka' pas kathès, Pak. Èkala' dâri èlongnga, èdhâ'âr pas. Ènèka orèng Jerman, mokka' polè orèng ghântheng dâri kèlèyan, des, Pak, ular embiyan nèka, Pak, parot nyorot kabbhi. Duh, berrâ' nèka, Pak. HP nèka berrâ', Pak. È Bondowoso kapancing. Acètèngan, afoto. Foto nèka, Pak, bisa mèlè. Èbèrri'na brewok bisa, èbèrri'na obu' lanjhâng bisa, èbèrri'na adâ' brewo'en bisa, ghânèka. Langsung foto, brep, bersè, Pak. Raddhin. Raddhin. Nèka bânnè raddhin. Berarti raddhin ongghuwân. Raddhin. Cantik. Cantik banget. Akhirnya dâteng dâri Malaysia, entar dâ' Bondowoso. Teppa' ka Bondowoso, teppa' ka bencong. Jâ' orèng ghântheng bisa raddhin, heran. Iyâ, tertipu, Pak. Molè-molè anyanyi sè lakè'. Can engko' ma' ollè rèng binè' raddhin. Anyanyi, pas apantun kassa'. Gunung Semeru tinggi sekali, tapi sayang mencong ke kiri. Gadis itu cantik sekali, tapi sayang kencing berdiri. Ya, dimma bâdâ bu'-embu' kencing berdiri kan bâdâ, Pak. Mon pa'-bapa' ma' pola bâdâ. Kencing berdiri. Ah, nèka la ghârâ HP. Nèka mon ta' adâ' cahaya Allah, ta' adâ' cahaya Rasulullah, nèko HP nèka ta' akan bisa menjadi bermanfaat HP nèka, Pak. Tan serius nèka. Nèka tergantung panjhennengngan dengan aplikasi sè cem-macem. Ghi' bâ-nambâ mangkèn bâdâ tik. Tuh, ghulâ tik ka sèttong, onèng, pon. Dhâ' kan la terkenal TikTok nèka, Pak. Sampè' akhèr ajogèt-jogèt è Suramadu, akalambhi konèng, akodhung konèng, anyanyi India, a-Bollywood, jân. A-background Suramadu. Wih, gawat, padâ bi' Bollywood. Anyanyi sajenne, sajenne. Bâ-tambâi bi' rèng-orèng ngedheng, sajen gendheng, jân. Pèkkèr-pèkkèr, iyâ, iyâ, teppa' ghi, sajen gendheng nèka, jhâ' panona. Ma' jogèt kassa', adâ' salbut. Nèka. Kalau tidak ada pendidikan, tidak ada ilmu, maka sè ètegghu' bân potra-potra panjhennengngan akan berbahaya, akan menusuk potra-potrana panjhennengngan. Mon bellum bâktona negghu' todhi', jhâ' berri' todhi', Pak. Bisa loka potra panjhennengngan nèka. Maka hentikan HP kalau masa dalam dunia pendidikan. Jhâ' pajhâu potra panjhennengngan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, ngèrèng samangkèn. Terakhir, Dhi Habib ghellâ' la terakhir molo, Habib. Ya, no, enten terakhir nèka, ngèrèng. "Idza dhaqat alaikum dunya," mon panjhennengngan nèka sella' dâ' urusan dhunnya, terro lèbârrâ, terro lowassa, terro ghâgghârrâ, dhusa-dhusa ingin bersih lagi seperti bayi, apa hajat panjhennengngan sè dâlem atèna panjhennengngan belum dikabulkan, malem mangkèn bhâkal èbukka' labângnga bân Ghustè Allah. Bârâmma carana, Bib? Ghi panggil sè andi' alam. Sanèka, Pak. Mon sampèyan parlo dâ' ka Cèna, maso'a bâdâ patè', jhâ' adu kèkkè', Pak. Jhâ' adu bâng-tabângan bân patè', kala. Ampon, wis, parèng onèng bi' kaulâ nèka. Jangan berusaha melawan anjing, kala, kala. Bârâmma carana, Bib? Andi' sè andi' olok. "Yu', yu'." Kan iyâ sè andi' patè'. Mon iyâ kan ta' ngobu patè', Pak. Dimma bâdâ iyâ ngobu patè', kan sobung. "Yu', yu'," sanèka. "Apa?" "Anu, anjingnya, Heli, Heli." Nah, èpanyèngghâ buru toju'. Apa parlo sampèyan adhâbu kassa'? Lah, sampèyan nèka mon parlo ka urusan dhunnya, panggil sè andi' dhunnya nèka, Pak. Nah, akoè sala ghâllu pas pènta apa sè èpènta. Panjhennengngan, sekali lagi, ngèrèng, nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Panggil asmana Allah mangkèn, dâri atèna panjhennengngan, dâri pèkkèranna panjhennengngan. Coba. Ya Allah. Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Ngèrèng, Pak. Ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Angka' sowarana, Pak. Ya Allahu ya Allah. Abdhi dhâlem hadir dâ' ka ajunan, ya Allah, è malem mangkèn. Ya Allahu ya Allah. Niat abdhi dhâlem sebagai hamba yang lemah ingin Engkau ampuni dosa-dosa abdhi dhâlem. Ya Allahu ya Allah. Kaulâ hamba sè kala dâri napso yang menjadi tembok besar penghalang dâ' ka ajunan. Ya Allahu ya Allah. Abdhi dhâlem ongghu-ongghu tako' dâ' ka sèksana ajunan. Ya Allahu ya Allah. Abdhi dhâlem pasti akan menemui kematian. Ya Allahu ya Allah. Jikalau Kau tak ampuni kami, bagaimana kami bisa kumpul dengan kekasih Engkau, Rasulullah? Ya Allahu ya Allah. Maka olatè abdhi dhâlem kalabân rahmatta ajunan. Ya Allahu ya Allah. Sapora'aghi rèng seppo abdhi dhâlem sè ampon palèman, ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Pakowat abdhi-abdhi dhâlem untuk taat dâ' ka ajunan. Ya Allahu ya Allah. Penyakit-penyakit abdhi dhâlem jadikan cara atau untuk melepaskan dosa-dosa. Ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Wahai malaikat-malaikat Allah, jhâ' alangè du'a abdhi dhâlem. Ya Allahu ya Allah. Wahai malaikat-malaikat Allah, padâpa'aghi dâ' ka Ghustè Allah. La Allahu ya Allah. Wahai malaikat-malaikat Allah, padâpa'aghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. La Allahu ya Allah. Pakaraduwâghi abdhi dhâlem sabâgâi hambana ajunan, ya Allah. Ya Allahu ya Allah. Kasokanè abdhi dhâlem sabâgâi ommatta ajunan. Ya Allahu ya Allah. Pamennangaghi abdhi dhâlem, ya Allah, alabân napso ka'dinto. Ya Allahu ya Allah. Maka parèdhâ bukka'aghi labângnga, papolongaghi abdhi dhâlem bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâr moghâ'â sadhâjâ sè ampon èpadâpa' akan menjadikan panjhennengngan makhluk Allah sè ongghu-ongghu karaddhu èkasokanè bân Ghustè Allah. Palèman dalam keadaan husnul khatimah. Palèman dalam keadaan sakaratul maut ta' menyakiti panjhennengngan, maghâmpang dâ' ka panjhennengngan. Insya Allah menjadi taman-taman sowarghâna Allah, alam kobhur panjhennengngan makkè, insya Allah. Dhâr moghâ'â panjhennengngan tidak diperrepot karena sè bâdâ è samping panjhennengngan makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mungkin sakanto pamator dân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa akhiran, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.